Muaj nruas neeb lawm. Lem lais qhov twg? Qhov twg muaj no tsis muaj lem lais. Lawv tso ntawd los yeej zoo kawg mas. Zoo ntau tsis ntau li. Muaj lem lais. No muaj tshuaj thiab. Ub, rab taus txov rab ntaj loj li loj yw. Rab taus txov loj tiag tiag rab no. Cov no ib rab cas na? Ub, rau xeem thiab ntag yom. Cov no yog lawv mus khaws los pob cov no na. Cov no ntxim yog khoom India xwb ne. Ntxim India cov os. Tiag tiag rab no. Ub, cov no khoom npu las tiag tiag cov no. Khoom theb sav. Ub, rab no khoom theb tiag yog. Cov no, cov no yog cov lawv mus ua nim no khaws thiab lawv mus dawj los yus. Saib rab ntaj sab. Ub, khoom theb tiag tiag rab no na. Hlau ho. Hlau ho. Hnyav. Khoom theb rab no. Hlau ho. Khoom theb tiag tiag rab no. Ub, hnyav tsis hnyav li os. Ntau rab kawg kiag lawm. Khwv pob zeb tab sis kuj tsis yog pob zeb na. Cov ntaj no ib rab yam. Ub, kim luaj thiab. Twb tsis kim ib yam. Tab sis cov no mas yog lawv cov yuav yuav lawv yuav yeej mus siv ua dab tsi? Li ntawd xwb yom. Cov no mas tsis yog neeg ua, cov no yeej khoom thiab cov no kuv ntsia. Txaus kiag, yog mus khawb laib mas txaus kiag ev los cov no. Ub, ob yawg mas ev ces caws. Wb nce mus xab sab saud, nce xab saud ib lwm tso los ces wb pais. No muaj peb xab no, plaub xab no, plaub xab thiab. Lub tus ntawd li nce yog puag tod lawm. No yog taj laj xaub lub twm qub na, khoom kuj ntau kawg thiab. Muaj khoom npua has, khoom los ntau kawg nkaus thiab na. Tej xav pom tuaj saib na. Pais no, pais no, pais no, pais no pais tus ntaiv. Ub, no lawv tsis pawj fais, lawv nyaj ko taw nce. No lawv tsis pawj fais, lawv nyaj ko taw nce. Muaj kub tiag. Hab, muaj kub lawm. Kub ntau tiag tiag. Kub qham faj los cov no na. Muaj kub tiag cov no. Qham faj las, qham faj las no li no. Ub, hnub no muaj cov txawv no, ub, no muaj cov mlom tej tus loj loj txawv ntawd, no loj tshaj thiab cov no. Ub, pob zeb ntsuab. Cov pob zeb nej mus nqa qhov twg los? Ha, yuav los xwb los? Cov no ib thooj cas na? Ib lub 4 xees los? Ub, yeej yog los qha ntawd no ib lub 4 xees na. Ho cov no ne ib lub cas? 8 xees los? Cov no yog cov es peb mus khawb nram pav tab pw, cov no ib lub 8 xees thiab peb mus khawb nrad na. Laib ho, khawb laib tej lub loj loj tab sis ib lub 8 xees, ib lub 8 xees thiab. Neeg puas tuaj yuav thiab cov no? Kuj muaj neeg yuav thiab los? Cov no Suav yuav heev os, tab sis ntshe uas nim no muaj tsis ntau xwb os, muaj ntau mas Suav tuaj yog yuav tiag tej no na. Ho cov niag uas zoo li no no mas ib lub 2 xees thiab 5 xees lawm xwb os. Ho cov no mus kim a, cov no khawb os. Pob zeb ntsuab. Ub, cov no yog pob zeb yeej zoo no yom? Puas yog mas? Lub no na. Nws tsis cig ua hluav taws los? Piv txwv tias pom pom kev no ces koj muab nws tso qhov tsaus ntuj ces nws ntsa ntsa no xav yom? Koj sim muab qhov tso qhov nyuag tsaus zog pom ciaj ciaj. Tsis pom, tsis tau tua fais tsis pom. Ub, ntsuab ntsuab tuaj tiag yog. Zoo li qhov xeem nyob rau hauv kiag lawm yom. Ho ntev nws mam pawv tas cov no na. Li ntawd los, ub, khoom thev tiag tiag, qhov no tsis dag na. Cov no yog tias yuav no yuav coj mus ua dab tsi? Los, cov no ib lub yam, ib lub yam kim thiab yog, tab sis yeej khuv nab phaj yeej yog na. Lawv mus xawb qhov twg los ho laib yuav pob zeb no ne. Ub, yeej xom kua thiab na. Qhov no yuav muab tsom teeb ncig nws thiaj li ntsuab ntsuab no yom. Nyob ntev ntev mam rov qab ua nim no, nyob ntev ntev mus ces mam rov qab dub dub li qub tuaj kuv ntsia yom. Khoom thev tiag tiag cov no. Ntseeg na, nyob hnav na. Pom muab koj xov tooj ib tsis tso ib tej saib me lub no. Tsom twb kiag, tsom twb kiag rau daj rhuv yom. Ub, ntsuab xiab yawg. Qhov daj daj tas ntsuab xiab yawg. Nub, ciaj ciaj tiag sav. Sim sim qhov no. Ub, khoom thev tiag tiag hnub no. Ub, zoo, zoo ua pov haum yog hais mus no na. Yog. Ntsuab xiab, ub, ciaj ciaj tiag, ciaj ciaj tiag, khoom thev tiag tiag lub no tsis yog. Khoom thev tiag tiag, xiav lus xwb. Ub, pawv zus, pawv zus, pawv zus lauj, pawv zus lauj. Pawv zus, pawv zus, pawv zus lauj. Pawv. Ub, thev thev tiag, ub, pawv kiag lauj, pawv kiag lauj. Khoom thev tiag tiag. Ib lub lab yog nqi kawg. Cov no ne? Ib lub 4 xees los? Tsis cig tab sis yog pob zeb no yog muab hais tiag tiag lawm tias pob zeb muaj kub yog muab hais tiag tiag yom. Tab sis cov no mas ntshe yog tsis muaj, no ntshe yog tsis muaj. Hmoob yuav xim xaus tuaj yuav no thiab, lawv muaj xim xaus tib si. Lwm hnub yog tias npaj muaj siab xav yuav ib yam twg no mam tuaj pab koj yuav na. Tuaj pab koj yuav ib yam rau qhov tias npaj no tuaj saib xwb tsis tau muaj phem yuav khwb na tias tuaj yuav thiab na. Tias tsis npaj tuaj yuav thiab. Cov no yog pob zeb tham das xwb los peb zoo ua tsi ne? Cov no tiag. Tias pob zeb hlau no muab hlau nplaum tso plhuav ces nplaum lawm tiag. Tus xawb no los nqa kawg kiag thiab yom. Nrhiav tau tej no, tej no tsis lam muab yooj yim na, yog nyob tham xaj los tsis pom yooj yim na yom. Yeej tsis pom yooj yim na. Yog, yog. Nws npaj mam tau pab koj yuav tus muam. Yog li nyeem tsis tham ntawd. Hmoob xov Hmoob ntaub Hmoob ntau ntau, sab tom no haj yam ntau xwb, ntau tiag tiag xwb. Lub no puab thaum ub muag kab xev CD no haj loj no ces lawv muag khaub ncaws. Cov kab xev CD lawv nqa coj muag Thaib nqa lub hab no thiab, nqa lub hab no thiab sub, thiab nqa lub nruab nrab ntawm no thiab nqa lub kawg nkaus tod. Puab thaum ub lawv tuaj nqa muag tim Thaib na. No ces lawv tsis ua li ntawd ces lawv muag ntaub muag xov. Thaum ntawd mas cov hab CD ces pawg lug tej no xwb, cov no lawv muag CD na. Cov CD nam nuj nplhaib nyuam qhuav tawm lub xuaj sij hawm ntawd na. Saib puas muaj dab tsi nyiam os. Thaum koj lawv tso paj rau na, nees nim no ua ib sab tes cug cug na. Lawv muab paj rau nws, ub, tus no khoom thiab tus no. Tus no es nej mus yuav los li cas? Los, tus no ntxim yuav pab tau yus thiab yom. Muaj los, ub, lawv rau paj, ub, lawv rau nyiaj choj, rau nyiaj choj thiab rau ub kib tuj kum, ub kib tuj kum lawv rau, rau no rau yom. Ub, thaum lub sij hawm ntawd ces cov no ces cov hab lawv muag CD, no ces CD lawv tas ces lawv yeej muag ntaub muag xov. Lub thiab nam CD, hab no tod ces CD li CD tiag, xab mais thaum ntawd na. CD ntau tiag tiag, xab mais ntawd. Ntev kiag los thiab muab hais. Wb tsis pais sov, wb nqis xwb vam. Nqis nqis ntawm koj lub lis koj pais hauv. Los ncig ib lwm tod, ncig ib lwm tod, ncig ib lwm los tod los mam pais. Muaj kub tiag thiab koj. Puas tau, wb puas tau ncig no? Xaus xab qub lawm, muaj peb xab no yom, lawv muag. Ces sab saum no ces muaj khaub ncaws thiab muaj khoom noj thiab na. USB 35,000. Koj xav pais los? Xav pais tus ntaiv ntawm koj, muaj tus ntaiv ntawm koj. Tus no tsis muaj tus li, muaj ntaiv tub tsuaj. Pais pais saib saum tej. Tseem muaj kas xev ko. Yog, tseem muaj, tseem muaj xev koj xev CD sav. Li xav lais no tsis muaj neeg saib. Tseem muaj, tseem muaj yam nas nqub ib, tseem muaj yam nas plas ib. Tseem muaj nas Thaib, nas Suav, nas India. Koj xev CD tseem tshuav lub hab no na. 2022 no lawv kuj tseem muaj thiab na lub hab no. Hab noj, hab noj mov no na. Hab noj mov. Peb noj los muaj puag kiv. Hot menu มีราคาอยู่นี่หมด. Koj puas noj? Mas tau dai. Xais hais kab li pas ha phas, quab liub vais vais thab le, xib ket thib ka mas xa kam. Nce tib kiag tom no. Hab noj haus, xav tab laj xav kawg saum no. Muaj khoom noj khoom haus yom, rooj noj rooj haus ntau li ntau. Pais txoj ua tej yam, npeej me tau dai thwb cai pos. Chào, chào, chào. Chào, chào, chào. Video kín là gì mà sang. Tus no, tus no na, no los pheej yig xwb na. 15,000, 20,000, 30,000 xwb na. Zoo no, tab sis nyuam qhuav noj mov tas ces tsis tau noj na yom, ces los coj sawv daws los ncig xwb. Zoo noj zoo haus, zoo tuaj nyob tuaj thiauj. USB 35,000.